La foudre déchira le ciel de Séville comme un cri primal, illuminant la chambre d'hôtel d'une lumière blanche et impitoyable. Isabelle, le cœur battant à tout rompre, se rua vers la porte verrouillée, ses ongles griffant le bois verni tandis que l'orage dehors hurlait sa rage. Sandrine, ouvre-moi. C'est une folie. Cette tempête nous enferme comme des prisonnières. Le vent hurlait contre les volets clos. Un tourbillon furieux qui semblait vouloir arracher le vieux bâtiment de la Plaza de España à ses fondations. Isabelle recula d'un pas. Le souffle court. Ses yeux verts scrutant la pièce comme si les murs eux-mêmes pouvaient s'effondrer. Elle avait fui Paris pour ce voyage en Andalousie, cherchant l'oubli dans les ruelles pavées et les arômes de jasmin. Mais voilà que le destin, ce farceur cruel, l'avait piégée ici. Avec elle, Sandrine, sa meilleure amie depuis l'université, celle qui avait toujours été là, un pilier inébranlable dans le chaos de sa vie. Et maintenant, coincée dans cette chambre double, une erreur de réservation idiote due à un site de voyage défaillant, elles étaient face à face, isolées du monde par une tempête biblique. Isabelle s'effondra sur le bord du lit king size, les draps froissés sentant encore le savon à la lavande de l'hôtel. À 32 ans, elle portait les marques d'une existence trop vite usée, une cicatrice fine sur la joue gauche, souvenir d'une chute en VTT lors d'un week-end raté avec un amant éphémère, et des yeux qui trahissaient des nuits trop longues à ruminer des regrets. Elle avait divorcé 2 ans plus tôt. Un mariage hétérosexuel qui n'avait été qu'une façade pour plaire à sa famille bourgeoise de Lyon. Les hommes, les conventions, tout cela l'avait étouffée. Mais Sandrine était différente. À 35 ans, avec ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits anguleux et passionnés, ses yeux bruns comme le chocolat amer qu'elle sirotait toujours sans sucre. Elle incarnait cette liberté que Isabelle enviait en secret. Athlétique, issue d'une lignée de vignerons provençaux, Sandrine vivait pour l'instant, pour les rires partagés autour d'un verre de Rioja, pour les escapades impulsives qui les avaient menées jusqu'ici. Calme-toi, Isa, murmura Sandrine d'une voix rauque, s'approchant avec cette grâce féline qui la caractérisait. Elle posa une main sur l'épaule d'Isabelle. Un geste anodin en apparence, mais qui fit frissonner la peau de l'autre femme comme une caresse interdite. C'est juste une averse d'été. Demain, on rira de tout ça en déjeunant au Alcazar. Isabelle leva les yeux, croisant ce regard qui la désarmait toujours. Une averse ? Écoute ça. Un coup de tonnerre ébranla la vitre. Et la pluie redoubla. Un déluge qui transformait les rues en rivières boueuses. Elles avaient atterri à Séville 3 jours plus tôt. 2 amies en quête de renouveau après des mois de routine parisienne étouffante. Isabelle, graphiste freelance, fuyait l'ennui de ses contrats monotones. Sandrine, professeure de littérature à la Sorbonne, cherchait l'inspiration dans les poèmes de Lorca et les flammes des guitares flamencas. Leur amitié, forgée dans les amphithéâtres enfumés des années étudiantes, avait résisté à tout, les amours foireux, les carrières chaotiques, les confidences nocturnes arrosées de vin rouge. Mais ce soir, dans cette chambre aux murs ocre ornés de azuléjo bleu, quelque chose vacillait. Elle s'était installée avec une nonchalance feinte, partageant le lit comme au bon vieux temps des vacances étudiantes. Sandrine avait ri en déballant ses affaires, jetant son bikini sur une chaise avec un clin d'œil. Au moins, on économise sur le linge de maison. Isabelle avait rougi. Un éclat de chaleur inexplicable montant à ses joues. Depuis des mois, elle sentait ce tiraillement, cette ombre au tableau de leur complicité.
Était-ce l'âge? La solitude qui rongeait ses soirées? Ou simplement Sandrine? Avec son parfum de santal et ses silences éloquents, qui éveillait en elle des désirs qu'elle n'osait nommer? La nuit s'étira. Interminable. L'électricité vacilla, plongeant la pièce dans une pénombre intime seulement percée par les éclairs. Assise en tailleur sur le tapis persan, elle sirotait un reste de cava tiède, racontant des anecdotes pour chasser l'angoisse. Rappelle-toi cette fois à Rome, lança Sandrine. Ses yeux pétillants. On s'était perdu dans le Trastevere? Et tu as failli te faire draguer par ce sculpteur italien qui ressemblait à un gladiateur bedonnant. Isabelle rit. Mais son rire sonna faux. Et toi? Tu l'as envoyé balader avec ton italien approximatif. Non. Grazi. Ma copine est jalouse. Les mots planèrent, lourds d'un sous-entendu qu'elles ignorèrent toutes deux. Puis, le silence. Sandrine se leva pour fouiller dans son sac, en sortit un vieux carnet relié en cuir, usé par les ans. Tiens. Regarde ça. Des poèmes que j'ai écrits à l'université. Pour toi. En fait. Isabelle attrapa le carnet, les doigts tremblants. Les pages jaunies parlaient d'amour non dit. De regards volés dans les couloirs de la fac. De cœurs qui battaient en sourdine. C'est magnifique, balbutia-t-elle. La gorge serrée. Sandrine s'assit à côté d'elle. Trop près. Leurs cuisses se frôlant sous le tissu fin des pyjamas. Je n'ai jamais osé te les montrer. C'était stupide. Juste des mots d'une gamine amoureuse de son ombre. Amoureuse. Le mot résonna comme un écho dans la tempête. Isabelle referma le carnet d'un geste brusque. Le cœur en vrac. Était-ce possible? Sandrine. Cette force de la nature qui collectionnait les aventures avec des artistes bohèmes et des voyageuses intrépides? Avait-elle? Non. C'était absurde. Elles étaient amies. Point. Mais le doute s'insinua. Poison doux qui fit naître un feu dans le ventre d'Isabelle. L'orage s'apaisa enfin vers l'aube, laissant un ciel laiteux et des rues luisantes. Elles dormirent peu. Enlacées par inadvertance dans le lit trop grand, les corps chauds se cherchant dans le sommeil. Au réveil, Isabelle feignit l'indifférence. Mais le carnet brûlait dans son esprit. Elles sortirent explorer Séville, main dans la main pour ne pas se perdre dans la foule des touristes. Les cathédrales gothiques, les patios fleuris, les saveurs épicées des tapas, tout conspirait à une idylle qu'elle n'osait pas nommer. Sandrine riait plus fort, touchait le bras d'Isabelle plus souvent, comme si la nuit avait fissuré une barrière invisible. Ce soir-là, après un dîner arrosé de sangria dans une taberna cachée, elles rentrèrent à l'hôtel, les joues rosies par l'alcool et l'euphorie. La chambre les accueillit comme une confidente, ses murs gardant les secrets de la tempête. Et si on dansait, proposa Sandrine, allumant une playlist de fado portugais sur son téléphone, un clin d'œil à leurs racines latines communes. Isabelle hésita, puis céda. Elles tournoyèrent maladroitement, pieds nus sur le tapis, les corps se frôlant dans une valse improvisée. Le rire se mua en souffle court, en regards qui s'attardaient. Quand la musique s'arrêta, elles restèrent immobiles, front collé, cœur cognant à l'unisson. Isa, murmura Sandrine. Sa voix un velours râpé. Il y a quelque chose que je dois te dire. Mais les mots se perdirent dans un baiser hésitant. Un effleurement de lèvres qui fit basculer le monde. Isabelle recula. Paniquée.
Le goût salé de la peur sur la langue. Non. Attends. On ne peut pas. Je suis hétéro. Sandrine. Ou du moins. Je pensais l'être. Le mensonge pesa comme une pierre. Sandrine pâlit. Reculant à son tour. Pardon. J'ai mal lu les signes. Oublie. La nuit qui suivit fut un purgatoire. Isabelle feignit le sommeil. Mais son esprit bouillonnait. Était-ce vrai? Ces rêves récurrents où Sandrine l'enlaçait sous les étoiles provençales? Ces jalousies irrationnelles envers ses conquêtes. Tout prenait sens. Terrifiant et libérateur. Au matin, elles partirent pour Grenade, évitant les silences par des bavardages forcés. Les Alhambras, avec ses jardins mauresques et ses fontaines murmurantes, offrit un répit. Elles marchèrent des heures, parlant de tout et de rien, mais l'air crépitait d'inachevé. C'est là, sous un olivier centenaire dans El Albessin, que le premier conflit éclata. Sandrine, essoufflée par la montée, s'assit sur un muret et alluma une cigarette, un vice rare qu'elle ne cachait qu'à Isabelle. Écoute. Pour hier soir. Je ne veux pas que ça nous sépare. Tu es ma sœur? Ma confidente. Isabelle explosa. Les mots jaillissant comme une fontaine trop pleine. Ta sœur? Et ce carnet? Alors? Ces poèmes qui parlent d'amour? Pas de fraternité. Tu m'as menti pendant des années? Sandrine. Tu m'as laissé dans l'ignorance? À me torturer avec mes propres doutes? Sandrine écrasa sa cigarette. Les yeux flamboyants. Menti? J'ai protégé notre amitié. Tu venais de te marier? Isa. Avec un homme. Comment aurais-je pu te dire que je t'aimais depuis nos 20 ans? Que chaque fois que tu pleurais pour un chagrin d'amour, c'était moi qui mourais un peu? Les larmes coulèrent, chaudes et amères, sur les jouaves de Sandrine. Isabelle, déchirée, s'agenouilla devant elle, prenant ses mains dans les siennes. Je ne sais plus qui je suis. Mais je sais que je ne veux pas te perdre. Elles rentrèrent à l'hôtel de Grenade en silence, le poids de la confession les liant plus que jamais. Cette nuit-là, pas de danse, pas de cava. Juste des mots. Chuchotés dans l'obscurité. Des aveux qui dénouaient les nœuds de l'âme. Isabelle parla de son mariage, de la façade qu'elle avait érigée pour plaire à ses parents conservateurs, de la peur viscérale de l'inconnu. Sandrine confessa ses propres blessures, une enfance dans un village provençal où l'homosexualité était un tabou. Une relation passée brisée par la trahison d'une amante qui l'avait quittée pour un homme plus stable. Je t'ai aimé en silence parce que tu étais mon havre. Isa. Perdre ça m'aurait tué. Leur premier baiser véritable vint au lever du soleil. Un rayon filtrant à travers les rideaux de dentelle. Tendre. Hésitant. Puis passionné. Il scella une promesse fragile. Séville les avait piégés, Grenade les libérait. Mais le voyage n'était pas terminé. Cordoue les attendait, avec ses mosquées converties en cathédrales, symbole de passion entremêlée. Là-bas, sous les arches de la mesquita, elles se promenèrent, doigts entrelacés pour la première fois sans honte. Isabelle sentit un éclat de joie pure, un papillonnement dans la poitrine qu'elle n'avait connu qu'en rêve. Pourtant, l'ombre planait. Sandrine reçut un appel de Paris, sa sœur, en crise, la suppliait de rentrer. C'est rien, minimisa-t-elle. Mais Isabelle vit l'inquiétude dans ses yeux.
Et puis, il y avait Claire, l'ex d'Isabelle, qui bombardait son téléphone de messages larmoyants. On peut réessayer? Chérie. C'était une erreur. La tentation de la sécurité, du connu, rongea Isabelle comme un acide lent. Les jours à Cordoue s'écoulèrent comme un sirocco doux, chargé de promesses et de parfums d'oranger en fleurs. Isabelle et Sandrine s'abandonnaient à cette bulle andalouse, loin des regards parisiens, explorant les patios cachés où les fontaines chantaient des sérénades aquatiques. Elles louèrent des vélos pour longer le Guadalquivir, riant aux éclats quand Isabelle manqua de peu de chuter dans l'eau trouble. Sauvée par la cavalière, s'exclama Sandrine, la rattrapant par la taille, son corps ferme contre le sien provoquant un frisson électrique. Ces instants, anodins en surface, tissaient un filet de tendresse qui les enveloppait, les protégeant du monde extérieur. Mais la réalité s'insinua, insidieuse, par le biais d'un courriel anodin. Isabelle, assise sur la terrasse de leur petit hôtel aux murs blancs blanchis à la chaux, lut le message de son agent, un gros contrat à Paris. Urgent. À signer en personne. Je dois rentrer, dit-elle à Sandrine ce soir-là, alors qu'elle dégustait des salmorejo frais dans une taverne enfumée. Sandrine posa sa cuillère, le regard assombri. Et nous? Ce qu'on a commencé ici? C'est juste une parenthèse exotique? La question, prononcée d'une voix basse et vibrante, trancha comme un couteau andalou. Isabelle tendit la main par-dessus la table, effleurant les doigts calleux de Sandrine, marque des grimpes en falaise qu'elle affectionnait. Non. C'est réel. Mais Paris nous attend, avec ses fantômes. Ma famille. Tes cours. On va gérer. Sandrine hocha la tête, mais une ombre passa dans ses yeux bruns, un doute qu'elle ne verbalisa pas. Ce soir-là, dans leur chambre aux volets entr'ouverts sur la nuit étoilée, elles firent l'amour pour la première fois. Lentement, avec une révérence presque sacrée, comme si chaque caresse effaçait des années de non-dit. Les corps s'entrelacèrent sous les draps de lin rêche, explorant des territoires inexplorés, des murmures français se mêlant aux gémissements étouffés. Isabelle découvrit en Sandrine une tendresse farouche, une passion qui la consumait sans la détruire. Je t'aime, souffla Sandrine contre sa peau moite. Et ces mots, simples et absolus, scellèrent leur union naissante. Le retour à Paris fut un choc brutal. L'aéroport d'Orly, avec sa cohue anonyme et ses annonces monocordes, les ramena à la grisaille automnale. Elles prirent un taxi ensemble, main dans la main sur la banquette arrière. Mais le silence s'alourdit à mesure que les lumières de la capitale se rapprochaient. Sandrine habitait un appartement haussmannien dans le Marais. Un nid d'artistes rempli de livres jaunis et de toiles inachevées, Isabelle. Un studio exigu à Montmartre. Vestige de son mariage défunt. Viens dîner demain, proposa Sandrine en descendant du taxi. Un baiser furtif sur la joue comme viatique. Mais le lendemain apporta la première fissure. Isabelle, encore imprégnée des senteurs d'Espagne, se rendit chez Sandrine avec un bouquet de lavande cueilli dans sa mémoire. La porte s'ouvrit sur un chaos, des valises ouvertes, des vêtements éparpillés. Ma sœur, expliqua Sandrine. Les traits tirés. Elle a fait une tentative. J'ai dû annuler mes cours pour la veiller. Isabelle serra Sandrine dans ses bras, sentant la fragilité sous la force apparente. Elles passèrent la soirée à parler, à panser les plaies invisibles. Sandrine confia son fardeau familial, une sœur aînée, alcoolique,
Vestige d'une enfance provençale marquée par l'absence d'un père parti trop tôt. Je suis la forte. Toujours. Mais avec toi, je peux craquer. Les semaines suivantes furent un tourbillon de joie volée et de doutes rampants. Elle se voyait en cachette. Dîner aux chandelles dans des bistrots discrets. Promenade nocturne le long de la Seine où les reflets des ponts dansaient comme des promesses. Isabelle quitta son studio pour passer plus de nuits chez Sandrine. Leurs corps s'habituant l'un à l'autre comme des vagues à la marée. Elle parla enfin à sa mère. Au téléphone. D'une voix chevrotante, « Maman. J'aime une femme. » Le silence qui suivit fut un abîme. Puis un sanglot étouffé. « Ma fille. Viens. On en discute. » La famille d'Isabelle, ancrée dans une bourgeoisie lyonnaise frileuse, réagit avec un mélange de stupeur et de déni poli. C'est une phase. Chérie. Pense à ton avenir. Sandrine. Elle affronta ses propres démons. Lors d'un week-end à la campagne, dans la maison familiale près d'Avignon, elle présenta Isabelle comme une amie proche. Les regards en coin des oncles, les questions voilées de la grand-mère, tout conspira à une tension palpable. « Tu mérites mieux qu'une vie d'illusion », lui glissa un cousin lors d'un apéritif arrosé de pastis. Sandrine serra les poings sous la table. Mais pour Isabelle, elle tint bon. Cette nuit-là, sous les vignes lourdes de raisins mûrs, elles s'aimèrent avec une urgence désespérée, comme pour défier le monde entier. Pourtant, la trahison guettait, tapie dans l'ombre des non-dits. Claire, l'ex-mari d'Isabelle, refit surface lors d'une soirée d'anciens élèves. Beau comme un dieu grec déchu, avec son sourire carnassier et ses promesses de stabilité, il l'aborda dans un bar bondé du quartier latin. « Tu as changé, Isa. » Plus rayonnante. Les vers s'enchaînèrent, les rires forcés, et quand il l'embrassa, un baiser volé, chargé de nostalgie toxique, Isabelle ne le repoussa pas immédiatement. C'était une seconde d'égarement, un vertige face au connu. Mais Sandrine, entrant par hasard pour la surprendre, vit la scène. Ses yeux s'écarquillèrent, un poignard dans le cœur. La dispute qui suivit, de retour à l'appartement, fut un ouragan. « Comment as-tu pu » hurla Sandrine, les larmes ruisselant sur ses joues. « Après tout ce qu'on a traversé, tu reviens à lui? À cette vie morte que tu détestais ?» Isabelle, ivre de remords et de vin, balbutia, « C'était rien. Une erreur. Comme toi avec tes poèmes non dits. » Les mots blessèrent plus que des gifles. Sandrine s'effondra sur le sol, secouée de sanglots. « Je t'ai tout donné, Isa. Mon cœur, nu et saignant. Et toi, tu le piétines pour un fantôme ?» Isabelle tenta de la relever. Mais Sandrine se dégagea, le regard brisé. « Pars. J'ai besoin d'espace. » Les jours suivants furent un enfer. Isabelle erra dans Paris, fantôme parmi les fantômes, hantée par l'image de Sandrine, seule dans son appartement. Elle écrivit des lettres qu'elle ne posta pas, des poèmes maladroits imitant ceux du carnet andalou. Sandrine, de son côté, se réfugia dans le travail, corrigeant des copies jusqu'à l'aube, évitant les appels. Sa sœur, remise sur pied, lui conseilla, « Laisse-la partir. L'amour vrai ne fait pas autant mal. » Mais le destin,
Ce vieux entremetteur intervint à nouveau. Une grippe saisonnière cloua Sandrine au lit. Et dans la fièvre, elle appela Isabelle. La voix faible comme un fil ténu. Viens. J'ai peur. Isabelle accourut. Trouva l'appartement sens dessus dessous. Sandrine frissonnante sous une couverture usée. Elle passa la nuit à veiller, posant des linges frais sur le front brûlant, murmurant des mots d'amour inavoués. Au matin, Sandrine ouvrit les yeux, vit Isabelle endormie à son chevet, et fondit en larmes. Pardon. Je t'ai chassée comme une voleuse. Elles se réconcilièrent dans un baiser salé de larmes, un serment renouvelé. Mais la confiance, fragile comme du cristal de Murano, portait encore des fissures. Isabelle rompit définitivement avec Claire, bloquant son numéro d'une main tremblante. C'est toi, Sandrine. Seulement toi. Elles décidèrent de partir ensemble pour un nouveau voyage. Pas en Espagne cette fois, mais en Provence, chez les racines de Sandrine, pour guérir à la source. L'été provençal les enveloppa de ses chaleurs languides. Des champs de lavande ondulants comme une mer violette sous le Mistral. Elles marchèrent des heures dans les vignobles, parlant de l'avenir, un appartement commun à Paris. Peut-être un enfant adopté un jour. Une vie tissée de compromis et de passion. Sandrine, libérée de ses silences, écrivit un nouveau poème, dédié à Isabelle, dans tes yeux verts. Je trouve la Méditerranée que je n'ai pas eue. Isabelle, pour la première fois, se sentit entière, femme aimée et aimante. Pourtant, le conflit couvait encore. Lors d'une fête de famille, un oncle ivre lâcha une remarque blessante. Deux femmes? C'est contre nature? Sandrine. Pense à l'héritage. Sandrine explosa, défendant leur amour avec une ferveur qui fit taire l'assemblée. Mais plus tard, seule avec Isabelle, elle craqua. Et si j'ai raison? Et si on est maudite par notre propre chair? Isabelle la serra fort, chuchotant, l'amour n'est pas une malédiction. C'est notre rédemption. L'automne ramena ses pluies fines sur la Provence, transformant les vignes en tapis boueux et les cœurs en terre fertile pour de nouveaux semis. Isabelle et Sandrine rentrèrent à Paris, plus unies que jamais. Mais l'euphorie du voyage céda vite la place à la routine insidieuse. Isabelle plongea dans son contrat. Des nuits blanches à esquisser des logos pour une marque de luxe. Son bureau encombré de croquis et de tasses de café froid. Sandrine, elle, reprit ses cours à la Sorbonne. Sa voix passionnée résonnant dans les auditoires gothiques. Mais ses yeux trahissaient une fatigue nouvelle. La sœur de Sandrine, en rémission précaire, réclamait une attention constante, appel nocturne, week-end écourté. Je suis là pour toi, assurait Isabelle. Mais les sacrifices s'accumulaient comme des dettes invisibles. C'est alors que la trahison frappa. Non pas en coups de tonnerre, mais en murmures perfides. Une collègue de Sandrine, Élise, une jeune agrégée aux cheveux roux flamboyants et au sourire conquérant, commença à tourner autour d'elle lors des séminaires littéraires. Ton analyse de Proust est divine, roucoulait-elle, posant une main complice sur l'avant-bras de Sandrine. Au début, ce n'était que des invitations anodines, un café après les cours, une expo au Louvre. Sandrine en parlait à Isabelle avec détachement. Juste du networking, mais un soir, elle rentra tard, les joues empourprées et l'haleine chargée d'un vin trop doux. Élise m'a embrassée, avoua-t-elle d'une voix pâteuse, s'effondrant sur le canapé. C'était rien. Un jeu.
Mais ça m'a flatté. Isabelle sentit le monde vaciller. Un écho cruel de leur propre dispute à Paris. Flatté? Après ce qu'on a juré? Sa voix montait. Un crescendo de douleur. Sandrine. Les yeux fuyants. Balbutia, je suis perdue. Isa. Avec les soucis de ma sœur? Le boulot. J'ai besoin de légèreté. Élisée. Facile. Les mots. Lâchés comme des pierres. Heurtèrent Isabelle en pleine poitrine. Elle se leva. Attrapa son manteau. Et claqua la porte. Le bruit résonnant comme un point final. Les jours suivants furent un exil volontaire. Isabelle se réfugia chez une amie du lycée. Un loft anonyme dans le 11e. Où elle noya son chagrin dans des marathons de films de Truffaut et des verres de chardonnay solitaire. Les messages de Sandrine s'empilaient. Pardon. Viens. Parlons. Mais la blessure saignait. Un poison qui ravivait d'anciennes peurs. Était-ce sa faute? Avait-elle été trop possessive? Trop novice dans cet amour naissant? Elle appela sa mère, cherchant un ancrage dans la voix familière. Ma chérie. L'amour est un risque. Mais fuir, c'est mourir à petit feu. Les mots lyonnais, teints d'un catholicisme résiduel, portaient une sagesse bourrue qui toucha Isabelle. De son côté, Sandrine sombra. Élise, sentant la brèche, insista, dîners intimes. Caresses volées dans les couloirs de la fac. Mais chaque baiser était fade. Un ersatz fade comparé à la profondeur d'Isabelle. Je ne peux pas, confia-t-elle enfin à Élise, repoussant ses avances lors d'une soirée pluvieuse. C'est elle que j'aime. Vraiment. Élise rit. Amère, une idéaliste. Tu regretteras. Seule dans son appartement, Sandrine fouilla les tiroirs, trouva une photo d'elle à Séville, sous la pluie, et pleura jusqu'à l'aube. Elle appela sa sœur. Vidant son sac, j'ai trahi la seule personne qui me rende vivante. Qu'est-ce que je fais? Le point de non-retour survint lors d'une tempête hivernale. Écho moqueur de leur rencontre espagnole. Paris, engoncé dans un manteau de neige sale, paralysait la ville. Isabelle, sortant d'une réunion, glissa sur le verglas et se fractura la cheville, une chute banale qui la cloua à l'hôpital. Sandrine la prit par un appel paniqué de l'amie hébergeuse. Elle accourut, traversant la ville en taxi, le cœur en miettes. Dans la chambre stérile, baignée d'une lumière blafarde, elle trouva Isabelle, le plâtre blanc comme un suaire, les yeux rougis par l'insomnie. Tu es venue, murmura Isabelle, la voix brisée. Sandrine s'agenouilla au chevet, prenant la main valide dans les siennes. Comment aurais-je pu ne pas? Tu es ma boussole, Isa. Sans toi, je suis à la dérive. Les mots se déversèrent alors. Un torrent de regrets et de vérité nue. Sandrine avoua tout, la peur de l'engagement. Les doutes hérités d'une enfance où l'amour était synonyme de perte. L'attirance passagère pour Élise comme un pansement sur une plaie ouverte. Je t'ai trahi parce que j'avais peur d'être heureuse. Peur que ça s'effondre comme tout le reste. Isabelle, les larmes coulant sur ses tempes, serra sa main plus fort. Et moi? J'ai fui parce que j'avais peur d'être faible. Mais on n'est pas faible ensemble. On est invincible. Le pardon vint lentement, comme une aube hésitante. Sandrine déménagea les affaires d'Isabelle à l'appartement.
transformant le salon en infirmerie improvisée, livre-lui à voix haute. Plateau repas aux accents provençaux. Caresses qui soignaient plus que les médicaments. Elles parlèrent des heures, disséquant les ombres de leur passé. Isabelle confia son enfance étouffée par les attentes familiales. Son mariage comme un suicide lent. Sandrine évoqua les nuits solitaires après sa rupture précédente, où elle avait failli renoncer à l'amour. Avec toi, j'ai appris que l'amour n'est pas une possession. C'est un don. Fragile et précieux. La convalescence d'Isabelle dura des semaines. Un cocon forcé qui les obligea à ralentir. Elles cuisinèrent ensemble ratatouille fumante et tarte aux figues. Rire de films idiots à la télé. Firent l'amour avec une douceur nouvelle. Explorant les corps comme des territoires redécouverts. Sandrine prit un congé sabbatique pour soutenir sa sœur, mais délégua à des amis, refusant de laisser Isabelle seule. On affronte ça à deux, déclara-t-elle. Un soir de pluie battante contre les vitres. Pourtant, le chaos approchait. Inexorable. La famille d'Isabelle organisa un dîner à Lyon pour rediscuter de son orientation. Viens avec moi, supplia Isabelle. Sandrine accepta. Le cœur battant. Le train TGV les emporta vers le sud. Paysage flou de vignes et de garrigues. À l'arrivée, la maison familiale, un hôtel particulier du 19e, avec ses tapisseries fanées et ses argenteries lustrées, les accueillit d'un froid poli. La mère d'Isabelle, élégante dans sa robe de soie grise, embrassa sa fille avec raideur. Le père, notaire à la retraite, serra la main de Sandrine comme à une consoeur d'affaires. Ravi de vous rencontrer, mentit-il, les yeux fuyants. Le dîner fut un chant de mine. Autour de la table massive, sous un lustre de cristal qui diffusait une lumière froide, les questions fusèrent, et les enfants? Isabelle? Tu y as pensé? La sœur cadette? Mariée et mère de 2? Ajouta d'un ton mielleux, c'est une mode passagère? Non. À Paris, tout est exagéré. Isabelle blêmit. Sa fourchette tremblant contre l'assiette de coque au vin. Sandrine, sentant la tempête monter, posa une main sur sa cuisse sous la nappe. Un ancrage silencieux. Puis, quand le père lâcha, on t'aime, ma fille. Mais ça, c'est contre nos valeurs, Sandrine explosa. Vos valeurs? Sa voix, rauque et provençale, trancha le silence. L'amour n'a pas de valeur marchande, monsieur. C'est un feu qui consume ou illumine. Isabelle est la lumière de ma vie. Et si vos traditions l'éteignent? Alors elles ne valent pas une chandelle. La table se figea. Un glacier de stupeur. La mère porta une main à sa poitrine, comme frappée d'apoplexie. Isabelle, les yeux emplis de gratitude et de terreur, se leva, c'est elle. Ma famille maintenant. Vous m'avez élevée pour être honnête. Laissez-moi l'être. Elles partirent cette nuit-là, valise à la main, sous un ciel étoilé indifférent. Dans le train de retour, enlacée sur la banquette, Isabelle murmura, tu m'as sauvée. Sandrine secoua la tête, non. On s'est sauvés mutuellement. Mais la victoire était amère, des nouvelles arrivèrent vite, le père coupa les vivres. La mère envoya des lettres larmoyantes de prières pour ton âme. Isabelle pleura des nuits entières, doutant de tout. Sandrine la berça, chantant des berceuses provençales. Un rempart contre le vide. L'hiver parisien s'installa. Un manteau de givre qui enveloppa la ville d'une mélancolie poétique.
Isabelle et Sandrine, forgées par les épreuves, trouvèrent un rythme nouveau, des matins paresseux où le café fumait sur la table basse. Des soirées où Sandrine lisait des extraits de Gide ou de Yourcenar à voix haute, sa voix caressant les mots comme une amante. Isabelle lança sa propre agence de design, spécialisée en identité queer, logo arc-en-ciel pour des associations, campagne pour des marques inclusives. C'est notre révolte douce, disait-elle, les yeux pétillants. Sandrine, promue à la Sorbonne, intégra un module sur la littérature lesbienne, citant Colette et Monique Wittig comme des phares dans la nuit. Mais la trahison finale, celle qui scella leur destin, vint de l'intérieur. La sœur de Sandrine, Lucie, en pleine rechute, accusa Sandrine de négligence lors d'une crise alcoolisée. « Tu préfères ta Gwyn à ta famille » hurla-t-elle au téléphone. Les mots captés par Isabelle qui passait par là. Sandrine raccrocha. Blême. Et s'enferma dans la salle de bain, l'eau coulant pour masquer les sanglots. Isabelle frappa doucement. Ouvre. Mon amour. On est ensemble dans ça. Mais Sandrine, brisée par la culpabilité, murmura à travers la porte, et si elle a raison? Ma famille se délite à cause de nous. Je t'aime, Isa. Mais peut-être que je dois choisir. Le cœur d'Isabelle se serra. Un étau de glace. Choisir? C'est ça. Ton amour? La porte s'ouvrit sur un visage ravagé. Et elles s'effondrèrent dans les bras l'une de l'autre. Un ouragan de larmes et de reproches. Sandrine confessa sa peur viscérale, je suis toxique. Tout ce que j'aime finit en cendres. Mon père parti. Ma première amante infidèle. Maintenant Lucie. Et toi? Tu mérites la paix. Pas ce chaos. Isabelle. La voix farouche. Riposta, la paix sans toi. C'est la mort. On a survécu à Séville. À Paris. À Lyon. On survivra à ça. Pourtant, Sandrine partit. Pas loin chez Lucie. À Marseille. Pour réparer ce qui est cassé. Les semaines s'étirèrent en un vide hurlant. Isabelle erra dans l'appartement, touchant les traces de Sandrine, un foulard oublié. Un livre annoté de sa main. Elle écrivit. Dessina. Pleura. Un soir. Un appel, je rentre. Mais pas pour de bon. Juste pour dire au revoir proprement. Isabelle prépara un dîner simple olive, fromage de chèvre, vin de Provence, le cœur en lambeaux. Sandrine arriva. Amaigrie. Les yeux creux comme des puits. Elles parlèrent jusqu'à l'aube, dévidant les fils d'une histoire trop lourde. J'ai essayé, murmura Sandrine. Avec Lucie. J'ai joué la sœur parfaite. Mais chaque nuit. C'était toi que je voyais. Ton rire sous la pluie espagnole. Tes mains sur ma peau. Isabelle. Les larmes coulant. Prit son visage en coupe, alors reste. Pas pour moi. Pour nous. L'amour n'est pas un fardeau, c'est une aile. Le chaos éclata quand Lucie appela. Ivre et suppliante, reviens. Sandrine. Sans toi. Je sombre. Sandrine hésita. Le téléphone tremblant dans sa main. Isabelle. Sentant le gouffre. Se leva, va. Sauve-la. Et sauve-toi. Moi. Je t'attendrai. Toujours. Sandrine lâcha l'appareil, se jetant dans les bras d'Isabelle.
Non. C'est toi ma famille. Lucie Aura Despraux, toi. Tu m'as. Moi. Elles s'embrassèrent avec une ferveur désespérée. Un serment contre les tempêtes. Le printemps revint. Timide. Avec ses bourgeons sur les marronniers du Marais. Sandrine confia Lucie à un centre de désintoxication, visitant régulièrement sans s'oublier. Isabelle et elle adoptèrent un chat errant. Un rouquin nommé Lorca, qui ronronnait entre elles comme un talisman. Elles se marièrent civilement un matin de juin, dans une mairie discrète, entourées d'amis à qui à leur cause pas de famille biologique, mais une tribu choisie. Devant la loi et l'univers, jura Sandrine, glissant une bague en or blanc au doigt d'Isabelle. La vie ne fut pas un conte de fées. Il y eut des rechutes, une dispute après une visite tendue à Lyon. Une nuit où Sandrine douta à nouveau. Mais chaque crise les rendait plus fortes, comme l'acier trempé au feu. Isabelle exposa ses designs dans une galerie du 4e. Un triomphe dédié à Sandrine. Celle-ci publia un recueil de poèmes, Ombres andalouses, qui toucha les cœurs sensibles de Paris. Ensemble, elles fondèrent une association pour les couples LGBTQ+ en milieu rural, reliant Provence et Andalousie par des ateliers d'écriture et d'art. Un soir d'été, 5 ans après Séville, elles retournèrent en Espagne. Pas pour une tempête, mais pour un anniversaire, la chambre d'hôtel de la Plaza de España, réservée pour une semaine. Assise sur le balcon, face à un coucher de soleil sanglant, Sandrine leva son verre de Rioja, à nous. Coincés pour toujours. Isabelle rit. Les yeux verts pétillants, et heureuse d'être piégée. Leur amour, forgé dans le drame et la trahison, fleurit en une humanité profonde, pas parfaite, mais vraie. Dans un monde qui encore les jugeait, elles choisirent la lumière, main dans la main, cœur battant au rythme d'une valse éternelle. Et sous les étoiles espagnoles, elles savaient, l'amour, quand il est réel, transcende les orages.